ketemu Guildmaster Maniak Naga. Hai, Lila di sini. Hari ini aku bakal lanjut cerita dari episode sebelumnya. Sebenarnya aku sempat bingung mau lanjut atau enggak, karena animenya sendiri udah mulai tayang. Dan kalian bisa nonton langsung di Muse atau di Station ya. Tapi karena banyak yang minta aku lanjutin spoiler versi komiknya ya. Ya udah, yuk gas aja. Di episode 1 kemarin, alurnya agak beda dikit ya dari manganya. Beberapa scene awal ditambahin, ada masakan yang gak ada di komik juga. Dan akhirnya mereka ketemu si Rodolfo, Guildmaster Kota Claire. Mukoda dan tim udah beres ngalahin Tarantula Venom, terus nyerahin hasilnya ke Rodolfo. Kalau di komik, bagian ini tuh diringkas dari sekitar 5 chapter. Nah, dari situ ceritanya lanjut ke petualangan mereka berikutnya. Setelah mereka pergi dari kota Claire, gak lama kemudian Mukoda dan tim sampai di depan gerbang kota Doran. Di sana sudah banyak orang yang ngantri untuk masuk kota Doran. Beberapa di antaranya kaget melihat kedatangan Mukoda bersama Vel. Ya, siapa juga yang gak terkejut melihat duo manusia dan monster legendaris begitu. Saat mereka menunggu di antrian, tiba-tiba ada seorang pria elf yang menghampiri dengan wajah sangat bersemangat. Tanpa basa-basi, dia bertanya, "Di mana Art Dragon-nya?" Mukoda menjawab santai kalau naganya disimpan di dalam item box. Mendengar itu, si elf makin kagum, apalagi saat dia melihat seekor naga kecil di pundak Mukoda. Begitu sadar kalau itu adalah Pixie Dragon, dia langsung tertegun dan gak nyangka bisa melihatnya langsung. Saking kagumnya, dia sampai nangis beneran loh. Mukoda pun berusaha untuk menenangkannya. Setelah agak tenang, si elf ini memperkenalkan diri, namanya adalah Erlan. Dan ternyata dia adalah Guildmaster Kota Doran. Gak pakai lama, Mukoda dan tim langsung dibawa ke dalam guild, nyerobot antrean karena katanya ketua guild itu bisa ngelakuin apa aja. Mukoda cuma bisa pasrah. Begitu sampai di guild petualang, Erlan langsung mencecar Mukoda dengan ratusan pertanyaan soal naga. Dari kebiasaannya, makannya apa, sampai gimana bisa punya Pixie Dragon jadi familiarnya. Waktu tahu si naga kecil itu sudah dinamain Dora-chan, Erlan makin kagum, sedangkan Mukoda cuma bisa senyum kering. Capek banget dia ditanya terus tanpa henti. Setelah puas bertanya, Erlan ngajak Mukoda ke workshopnya, tempat buat ngebedah Art Dragon. Tempatnya besar, bersih, dan peralatannya lengkap banget. Mukoda pun ngeluarin tubuh Art Dragon dari item boxnya, dan Erlan langsung kelihatan super excited. Dia ngejelasin kalau semua bagian dari naga itu berharga, taring, kulit, tulang, bahkan darahnya pun bernilai tinggi. Tapi Vel cuma nyeletuk, aku cuma tertarik sama dagingnya. Erlan pun langsung shock. Dia baru sadar kalau Mukoda dan timnya berencana memakan daging naga itu. Saking penasarannya, Elran sampai nangis-nangis minta izin buat nyicip juga. Vel bilang kalau Elran bisa ngebedah naganya, dia boleh makan. Mendengar itu, Elran langsung semangat 200%. Dia siapin pisau terbaiknya terbuat dari mitril dan dengan penuh percaya diri mulai memotong kulit naga. Tapi begitu pisaunya nempel, pisaunya patah jadi 2. Dan kulit naganya sama sekali nggak lecet. Elran shock, Vel pun langsung drop. Bayangin aja, dari tadi dia udah ngiler pengen makan daging naga, tapi malah gagal karena kulitnya itu terlalu keras buat dibedah. Vel langsung kecewa berat sampai kelihatan depresi. Mukoda udah masakin bloody hornbone bowl biar Vel semangat lagi, tapi tetap aja Vel nggak nafsu makan. Akhirnya Mukoda namain onsen tamako di atas makanannya. Baru deh Vel mau makan walau masih manyun dia. Sambil makan, Mukoda mikir keras, gimana caranya dapat bahan yang lebih kuat dari mitril buat motong naga itu. Tiba-tiba, dia dengar suara ketawa di kepalanya. Suara itu datang dari 2 orang dewa. Keempat dewi langsung panik karena tiba-tiba 2 dewa ini bicara langsung ke Mukoda. Dan inilah alasan kenapa para dewi sebelumnya gak mau ada yang pesen alkohol. Karena kalau ada alkohol, 2 dewa ini pasti datang. Keciuman 2 dewa ini tuh tajam banget kalau soal alkohol. 2 dewa itu langsung memperkenalkan diri. Yang satu adalah Dewa Hephaestus, Dewa Pandai Besi, dan yang satu lagi adalah Dewa Khan, Dewa Perang. Begitu tahu salah satunya Dewa Pandai Besi, Mukoda langsung nanya gimana caranya bisa dapat pisau yang cukup kuat buat ngebedah naga. Dewa itu bilang, aku bisa kasih berkah pada pisaumu supaya nggak mudah patah. Dengar kata berkah, Mukoda langsung nge-freeze. Soalnya kalau dikasih berkah, berarti 2 dewa ini juga harus dikasih persembahan dong. Dan ya tentu aja yang mereka minta itu ya alkohol. 4 dewa ini langsung berdebat sama 2 dewa itu, karena 2 dewa ini
mau seenaknya gitu ngasih blessing ke Mukoda. Sedangkan Mukoda sendiri nolak karena dia udah punya 3 blessing dari 4 dewi itu. Tapi Dewa Hephaestus bilang kalau Mukoda nggak punya bakat buat jadi pandai besi. Akhirnya Sui yang dikasih blessing buat jadi blacksmith atau pandai besi. Dewa Vahan juga nggak mau kalah. Dia ngelirik Vel, tapi Dewi Ninir itu langsung nyetop sebelum Vahan ini ngasih blessing ke Vel. Dan akhirnya yang dapat blessing dari Dewa Vahan adalah, tau lah ya, Dora-chan. Begitu selesai ngasih blessing, semua dewa-dewi itu langsung minta persembahan. Bukan cuma 2 dewa tadi, tapi 4 dewi juga minta tambahan, terutama Agni sama Ninir yang nggak mau kalah. Dora-chan mulai ngerasa tubuhnya aneh. Mukoda akhirnya ngejelasin ke Dora-chan dan Sui kalau mereka baru saja dapat blessing dari Dewa Pandai Besi dan Dewa Perang. Dora-chan itu excited gitu, karena denger Dewa Perang kayak, wih keren gitu kan. Setelah itu, Mukoda yang tahu kalau Sui udah dapat blessing dari Dewa Pandai Besi, langsung nyoba bikin pisau dari mitril. Mukoda siapin pisau biasa dan biji mitril. Dora-chan bantuin bikin apinya, lalu pisau dan biji mitril itu dimakan sama Sui. Dora-chan lempar apinya ke mulut Sui dan proses itu berlangsung di tubuhnya. Setelah beberapa saat, jadi deh pisaunya. Akhirnya, Vel semangat lagi karena naga itu akhirnya bisa dibedah. Kemudian, Mukoda dan tim balik ke Guild Petualang. Elran duduk di mejanya dengan wajah lelah ngerjain tumpukan dokumen. Mukoda masuk sambil bawa pisau yang tadi dia buat. Elran langsung terkejut begitu melihatnya, karena Mukoda bawa pisau mitril dengan kualitas yang benar-benar tinggi. Tanpa banyak bicara, mereka langsung balik ke workshop. Dan benar aja, akhirnya naga itu bisa dibedah. Elran begitu excited waktu ngebedah naga itu. Sementara Mukoda pergi ke pasar. Ngapain Mukoda di pasar? Belanja lah guys, belanja. Nggak. Jadi Mukoda itu nyari kompor yang lebih besar dan mau ngirit gas gitu loh biar nggak beli di toko isekai kan. Nah, nemu nih dia kompor yang dia pengen. Ada panggangannya pula. Akhirnya Mukoda mutusin buat beli kompor itu. 3 hari kemudian Mukoda dan tim balik lagi ke Guild Petualang. Dan bener aja, naga itu udah kelar dibedah. Hasilnya rapi banget pula. Bahan dan item yang didapat juga banyak banget. Semua bahan dan item dijual ke Guild Petualang, kecuali ya jelas dagingnya. Daging yang disimpan di ruangan pendingin oleh Elran satu persatu dimasukin ke item boxnya Mukoda. Sesuai janjinya, setelah selesai membedah naga, Elran bahkan diajak makan dagingnya. Vel udah bener-bener antusias nih nungguin momen itu. Mukoda ngeluarin kompor barunya, terus ngeluarin daging naga yang udah dipotong dari item boxnya. Dagingnya kelihatan kayak daging wagyu, lembut dan berlemak. Mukoda mulai bumbuin daging itu. Dia potong sayuran, kentang, wortel, dan bawang. Dimasukkan ke dalam pan bersama dengan dagingnya. Lalu kasih olive oil dan garam. Lalu dimasukkan ke oven. Setelah beberapa saat, Mukoda ngeluarin daging itu dari oven. Dan jadilah Earth Dragon Roasted. Semua orang benar-benar antusias lihatnya. Mukoda potong dagingnya nih dan disajikan di piring. Mereka semua makan dengan puas. Vel benar-benar seneng dengan daging naga kali ini. Dora-chan juga gak nyangka kalau Earth Dragon bisa seenak itu. Elran makan sambil nangis karena rasanya itu terlalu enak dan kayak mimpinya itu benar-benar jadi nyata gitu loh. Setelah mereka selesai makan, Vel dan Dora-chan dengan penuh semangat bilang kalau mereka siap buat ngejelajah dungeon. Mukoda dan tim kembali ke Guild Petualang. Mereka nanyain gimana caranya bisa pergi ke dungeon. Ternyata mereka harus registrasi dulu guys. Kayak mau daftar camping gitu. Vel langsung bilang kalau dia itu pengen masuk ke dungeon paling dalam. Setelah semua siap, mereka pun mulai masuk ke dalam dungeon. Ya karena mereka ini terlalu OP ya, semua musuh yang muncul itu kayak mental sendiri gitu, kayak hit and run gitu, lari terus mereka mental sendiri musuhnya. Bahkan jebakan pun gak ngaruh nih sama Mukoda dan tim. Setelah beberapa saat menjelajah, mereka akhirnya sampai nih di save area. Di situ mereka ketemu lagi nih sama teman lama. Siapa ayo? Nah, kalian inget kan party yang dulu nganter Mukoda di episode pertama di season 1? Ya, Mukoda ketemu lagi sama mereka di sini. Mereka ngobrol, lepas kangen, senang banget bisa ketemu lagi setelah berbulan-bulan gak berjumpa. Mereka juga kaget karena Mukoda sekarang punya familia baru, apalagi seekor pixie dragon. Mereka semua kangen sama masakan Mukoda. Akhirnya mereka makan bareng. Menu makan malam mereka kali ini adalah wyvern stew dan black bread. Ya jelas, mereka bilang makanannya tuh enak. Mukoda juga bilang kalau dia masih inget banget dengan party ini karena dari mereka lah dia pertama kali ketemu Vel dan bisa bertahan sampai sekarang. Setelah itu, Mukoda dan tim berpisah dengan Will dan teman-temannya. Lalu mereka lanjut lagi menelusuri dungeon, makin dalam dan makin dalam lagi. Mereka melewati banyak rintangan dengan mudah.
Dalam perjalanan, Mukoda menemukan beberapa peti harta karun, atau lebih tepatnya Sui sih yang nemu. Sebelum Mukoda buka petinya, V langsung menghentikannya. Dia bilang semua peti itu bisa aja itu jebakan gitu loh. Jadi Mukoda niatnya tuh gak mau ngambil apa-apa. Tapi tiba-tiba dia dengar suara berbisik dari kepalanya. Itu suara Dewi Ninil. Dewi Ninil itu bilang kalau Mukoda ini punya 3 berkah dari 4 dewi yang tadi kan. Dan dengan 3 berkah itu Mukoda udah seperti nerima berkah normal pada umumnya. Meskipun dia buka peti yang penuh jebakan, dia nggak bakalan kenapa-napa. Begitupun dengan Vel, Sui, dan Dora-chan. Jadi akhirnya Mukoda mutusin buat buka semua peti yang mereka temuin. Mukoda buka petinya nih satu persatu, dan bener aja mereka itu nggak kenapa-napa. Masalahnya isi petinya ya ampun nggak ada barang-barang yang bagus gitu, isinya sampah gitu loh. Sampai akhirnya mereka nemuin nih satu peti gede. Mukoda deketin tuh peti itu, dan ternyata itu bukan peti biasa. Itu adalah monster mimik. Monster itu niatnya mau nyerang Mukoda, tapi begitu lihat muka Vel yang sinis dan nyeremin nih, langsung batal nyerang. Vel pun langsung hancurin monster mimik itu. Dari monster itu, Mukoda nemuin kotak perhiasan, dan isinya banyak banget. Perhiasan pula. Tiba-tiba Dora-chan nemuin tangga yang menuju ke bawah. Nah, itu dia lanjutan dari chapter 39 sampai 44. Masih seru banget kan? Kalian mau nggak aku lanjutin lagi chapter berikutnya? Tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like, follow, dan subscribe biar aku makin semangat lanjutin spoilernya. Bye-bye!